Шугунизине лагерзинче иртерме кымыллаган ачазин каны ве хаваслырах та хытлырах пуле. Кыжал республикри ачабыча кану вырнезине депрен юзама шырзагыр миллион деньги яхын укша уэрны. Шырбе хулынче шылдырлы лагер дешинелі унды иш пушпа перин булдарулы хушкани балашты. Кунда жене полна. Я тут слухпа юрадова паларца щерна самахсем щалдыр лагерде чилай. Анчах, щене кану тапхаринче, ача быча ащак самахсене урух курайма. Кану басы влага щеру предикен центрен и кымыш корпусынче хали юзава жезден бурайшы. Кунда канализацибе ожидаган дудумран бушлаза седель бугандаран акшене дейшы. Пуры щек еще бурнышлама республика хыстынчен фумбилек миллион деньги уйрна. Аукцион за мерце кайрыш, бригада зим. Таза пүлімзене, ұруштарма, ремонтлама пұшларыш. Лагерде ешсем, пілікміш майчин пітерес бұлайды. Шалдырлы лагер республика речи бұзы қаны түнтірізін және бәрі. Күнді ғырпусы неде қырық шылғай алақшы кілене. Шауын бада қанаган сұлыға жүріпредеген ачапы-чапа шапырланзыне, қытлық бәді вештерестілі бе тәплі юзамертеріне қанаган земжінде бізден ашамыз үшінде бұзық савыныш. Қаны түндіріне шуығын шерімізінде құдай ама балардайшы. Шерім закырмызінде вара шалдырлы лагер республика ре үтті жіне еткен сағыр центр бедех пәрямыш тапқыракын магелеген зіне ежіне. Республика Галарымвали, Юлия Дюкова, Александр Соловьев, Павел Редков.